يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الهادي الأمين البشير النظير سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين المعصومين. مسئ تدب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هراي مسلمني أنفو إمو إنكو كالك وندون. haray ɓaawo landal musidɗo me en tedduɗo ko yowiti e fi nene e baaba, haray ko ɗum woni ko hewtinilan ɗo yi en yewtu fi mu'um seeɗa hande on. Inchallahu no sa'iji ɗin heɓori wo kañum kadi en arta jokkitoɗen yewtere me en nde. haray o musidɗo men tedduɗo hino andi nene e baaba ɗum ko hunde hittande kala neɗɗo marɗo faamu. nde tawde non haray ɓe landiɓe ɗo hiɓe mari faamu, hiɓe faala yeƴƴintinde haqqille me en ɗen en fof e fe mawɓe me en jibinɓe en ɓen. haray yo allahu on yoɓuɓe ko ɓuri moƴƴude e joddi, sabu o anniye maɓɓe mo ɓe mari fi yeƴƴintingol haqqille jama on e fi fewtugol e yurmingol nene e baaba. haray ka yewtere men ɗo en yahay ka deftere allahu subhanahu wa ta'ala. si feƴƴi ɗon kadi en yahoyey ka makuji hooreɓe diina ɓen, hooreɓe diina l'islam e hoore gonga ɓen, ndaren ko honɗum woni ko ɓen ɗon yewti en e fi nene e baaba. haray hande on en fuɗɗoray o aya wonɗo ka suratul isra'i aya 23 ha telen aya 24. haray allah subhanahu wa ta'ala on o humpiti en ɗo ko hanuɗen waɗude. allah daali: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. آية نوغا إتتبون يوتين دو. الله دالي جوما ما أنياوي وندما وتأريو hay e goto siwana kanko allah. wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, joma ma a nyawanima an neɗɗanke wata a rewu hay e hunde, hay e goto siwana allah on taguɗoma. musiɓe tedduɓe, haray no rewgol allah ngol ko be anden ko hombo woni allah, be anden sifaji allah ɗin. siwana ɗum dewal ngal hewtata kangal hani hewtude ɗo, dewal ngal heɓata valeur. si feƴƴi ɗon allah watti ɗon honɗum wa bil walidayni ihsana, e kañum kadi jibinɓe on ɓen nene e baaba, joma ma a ñaawi yo a moƴƴo e ɓen ɗon, ya waɗu ko moƴƴi e fi nene e baaba, ya moƴƴo e maɓɓe, ya teddi e maɓɓe. donc dendangal none moƴƴagol e goɗɗo ngol allahu on no yamiri ɓiɗɗo, kala ɓiɗɗo moƴƴagol e nene makko e baaba makko. allah haɗali ɗon, allah daali: imma yablughanna indaka alkibar, amma non si tawi ɓe yottike mangu, tawi hiɗa wuurde e maɓɓe,
ahaduhuma goɗɗo e maɓɓe yani nene ma baba goɗɗo e maɓɓe a wuridi e maɓɓe ha kamɓe ɓe woni nayeɓe aw kilahuma ma hara ɓe ɗiɗo non ɓe wuri ha ɓe nawi an hiɗa ɗon Allah daali fala taqul lahuma uffin haray wata wi an ɓe dey sifa ko pullo innata wuskon ngol ɗo konngol ɓuri jasude kono Allah daali wata wi'uɓe hay ngol konngol wus e ko wa'i wano non jonnon ɗum ɗo ko konngol ngol wana dey fi kuugal go o tawgal haray tikkinayɓe ma ɗum wonay sabu yo ɓernde maɓɓe nden wullo Allah on daali wala tanharhuma ta wikko ɓe dey ta haɓuɓe kono wa qul lahuma qawlan karima Allah daali haray yewtuɓe ɗiɗo konngol teddungol yewtuɓe ɗiɗo yewtere labande yewtere moƴƴunde e misal inna baba en ɓe senike nene en ɓe senike hara en naali ɓe ari ma o ari haray ɗum wonali konngol teddungol e haala kala haala none no ton teddungal yewtirɓe ngol ɗon konngol ko non Allah woni ko yamiriri en Allah daali wahfid lahuma janaha dhulli min arrahmati Allah daali lesinɗinan ɓe ɗo tereji maɗin sabu yurmegol ɓe sabu heɓugol yurmede e feɓe yani wonu ɓiɗɗo jebbiliɗo mo sonkata mo ñaaɗa wurta tereji maɗin e yanganagol ɓe tereji ɓandu ma ndum wona yangantoɗon nene e baba andita kamɓe ɓe waɗaninoma ko ɓuri ɗum Allah haɗali ɗon Allah daali wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira Allah no andi woɓɓe go aray hara baba e maɓɓe fatinoki hara ko ɓe bobo ma nene fatinoki hara ko ɓe bobo si ɓe janɗi Allah wi awa wa qul wi'u an ɓiɗɗon rabbi ko an yo joma irhamhuma yurmanelan ɓe ɗiɗo yani yurmanelan nene an e baba an kama rabbayani saghira wano ɓe ne irnolan no mi fewndo mi wonnoto soko awa mawɓe ɓen ɓe wuri ɓe fati haray an neɗɗo on hiɗa wawi ɗoftade ɓe hiɗa wawi yanganade ɓe pasque si a du'anike ɓe Allah yawtiranay ɓe sabu du'a ma on si a itti sadaka a neldiɓe kaɓe fati ton kaɓe maayi ton kaɓe surra ton baraji ɗin hewtoyeyɓe haray gon sengo ɗon naya innu fiɓe wura an on laawike haray laawaki haray ko non woniri musidɓe tedduɓe haray fi ɓen tawɓe wuri daale e mawɓe mum ɓen ɗo wata haray ɓe sikku dey fi mawɓe maɓɓe ɓen fatike haray kamɓe ɓe wawata yanganade mawɓe maɓɓe ɓen wata ɓe sikku ɗum kamɓe tigiri ka gurdan aduna ɗo hiɓe konte ɗiggamɓe yumma maɓɓe baba e maɓɓe fi kala ɓen ɓe fatike hiɓe konte kañum kadi ƴaggamɓe nene e baba yani yedduɓe nene e baba ko honno ɗum wonirta si tawi ɓe wuri daali si tawi neɗɗo ndaari tawi mawɓe mum ɓen kañum fatinoke kono o neldataɓe baraji ko honno o neldirtaɓe baraji himo wawi ƴettude 1000 francs guinéen anniyo sadaka anniyano baba makko ma nene makko okka goɗɗo anniyo ɗi baraji ɗo yo Allah hewtinanoy nene makko e babe makko Allah hewtinay baraji ɗin few himo wawi juulude julɗe naafilo anniyo Allah ɗi baraji ɗo neldanan nene e baba himo wawi waɗude dendangal noni moƴƴereji ɗin anniyo ɗum ɗo ko fi mawɓe makko jibinɓe mo ɓen himo wawi asude koloyru anniyo baraji heɓotoɗi e ɗan ndiyan ɗan mi asi ha ɗan yalti ɗo ɗan ɗo baraji ɗum ɗo ɗin mi okki nenen e baba musidɓe tedduɓe dewal ngal hino yaaji ɗum ɗon woni mawɓe maɓe hino wuuri woni hiɓe fatike si a waɗiri ni baraji ɗin hewtay ɓe nyande kala nyande awa haray musidɓe tedduɓe ko ɗum si Allah on daali wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira
si tawi amara jawdi ko waɗira ɗum ɗo ittugol sadaka maɗum asugol koloyru maɗum darnugol lekkol ma darnugol juulirde anniyo baraji ɗum ɗo ɗi neldi mawɓe ma kono a wawata wonde a wawata waɗande ɓe du'a inna Allah mi torike ma yafano lannene e baba batte kala julde nde wiwɗa nde juuluɗa tori Allah yo Allah yafano ma mawɓe maɓe nden en aroye yeeso inchallah ko annabaɓe Allah ɓen tori yo Allah yaafo jibinɓe ɓen fiyen andu ittiri himmugol nde toɓɓere nde o musidɗo mi en tedduɗo faala yeƴƴintinde en e mu'um kanko go himo andi o landorake fi o anda ko aaden gandu faamuɗo finuɗo bal o faala andintinde en enen kañum kadi hedditiɓe ɓen yo Allah okku en tawfiq e yanganagol mawɓe men ɓen no hana yangorede no si feƴƴiɗo musidɓe tedduɓe en yahay kañ kadi fahin e suratu wi'eteɗo suratul luqman alayhi salam ndaren ton kañum kadi ko honɗum Allahu on yamiri en sen yehi ka suratul luqman bila aya 14 ha telen aya 15 ɗon kañum kadi Allahu on serali hino yewta en fiɓe jibinɓe en fi en andu ko honɗum hanuɗen waɗande ɓe e ko honno hanuɗen wonirde e feeɓe woni hiɓe wuuri woni hiɓe faati en torki Allah kala tawɓe hino wuuride e mawɓe mum ɓen yo Allahu okkuɓe gurdam moƴƴan e hoore yanganagol mawɓe ɓen no haniri non kala ɓen tawɓe kañ kadi mawɓe mum faatike yo Allahu yaafoɓe yaafodaɓe sabu nelaɗo Allah on e ɓe gure nelaɗo Allah nde الله أندالي بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ووصينا الإنسان بوالديه الله دالي من وصيك ندانك أن إفاجي بمبمو بنديدو من يميري ندانك أن واتغول يلا إجي بمبمو بنديدو كنون وني نين إبابا الله ɗo yo o jantano en ko honɗum woni ko yamiri en ko honɗum woni ko o wasi e men o ari andintingol en taho e sa'i honno feƴƴiri en ma no feƴƴiri mawɓe men ɓen e feme en Allah daali hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahanin Allah daali yumma makko nene kala goto e men rondike o ɗo woni sowiɗo o ɓiɗɗo ɗo e hoore lo'ere e hoore lo'ere e hoore sattende yani lebbi 9 ɗi tawi ɓiɗɗo on woni ka nder reedu yumma makko ma ɗum ko fanɗi wo ko fanɗi lebbi 6 ko waɗi bila lebbi 6 sonnajo on no wawi jibinde ɓiɗɗon kañ kadi o wawa wurude nden inchallah si feere mo heɓoy en ari e yaltinen ɗum ka Qur'an haray Allah andintini en taw nde toɓɓere ɗo ɗi lebbi ɗo ɗi tawi nenejo on tampi e feeɓeɗɗo makko on Allah feƴƴi ɗon kañ kadi wa fisaluhu fi amain ya'ani dumunde nde tawi nene on hino bambi o bobo hino muyninde o hino yangudade o loota bamba e ko wayi wano non Allah daali entugol o ngol kañ kadi yehi ha ƴettitelen duuɓi 2 ɗum ɗo fof ko andintingol en ko nene e baba yangi fi ɓiɗɗo on ko joni non Allah on non no artude yewta en ko honɗum woni ko yamiri o andi o wi'i wa wasaynal insana biwalidayhi min yamiri min wasiyike neɗɗanko en efe jibinɓe mo ɓen yo waɗu honɗum joni non ko ɗum Allah woni addude ɗo ɓawo jantike hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain Allah daali anishkur li wa liwalidayk Allah wasike neɗɗanko en efe jibinɓe mo ɓen yo neɗɗo on jarnu Allah yo jarna min Allah ko Allah woni ko daalol Allah nde o jarnata lam min taguɗo mo on tagi nene makko e baba makko wali walidayka e nde jarnata kañum kadi ɓen jibinɓe ma haray musidɓe tedduɓe on yii ɗum ɗo ko be yetten nene e baba be yetten Allah jarnen nene e baba kono no wawruɗa jarnude nene e baba ko dendangal moƴƴere nde anduɗa
modi si an a waɗanama a weltoto ƴettu nden ɗo dendangal none moƴƴere nde waɗana nene baba ittir feere ma nde woni ko moƴƴere addugol jawdi okkoraɓe woni o jawdi ala kono ko moƴƴagol e maɓɓe moƴƴu holla jikku moƴƴu holla neware Allah daali ilayya almasir mi andini onon yimɓe ɓen on fop ko ka an wonɗon e ruttaɗe on fo on arayta wollanga Allah on ka sakkitorum o addani en ga e wasiye go yamirore go o daali wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma Allah daali si ɓe ari non yamirgol ma fi ya shirkana ya rewu goɗɗo go harawana min Allah e hoore konko ɓe ala gandal e mum haray ɗon fala tuti'huma wata ɗoftoɓe shirka ngolla ko ɗo pet woni haray ɓiɗɗo on duwaka ɗoftade nene e baba ko tawi ɓe noddaymo e sirkangol Allah rewugol goɗɗum go acca Allahu ta'ala Allah on non daali wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa ɓe Allah daali wondir non am ɓiɗɗo on e nene e baba wondigal moƴƴal kasare aduna ɗo wondir e maɓɓe no hana wondirede non wondir e maɓɓe dendangal none moƴƴere nde haray musidɓe tedduɓe ɗum ɗo ko Allahu on woni ko yamiriri en ni haray en turiki Allah yo Allah okku en tawfiq yo Allah okku en sawaba e ɗoftagol mawɓe men ɓen no Allah faalirano yo Allah dandu en haqqe maɓɓe kañum kadi hare musidɓe tedduɓe hande on en daroto ɗo inchallahu ta'ala si muyowo on muyi o okki en saayi haray en yitiday e sa'iji men aroji ɗin kayen kadi jokkiteɗen toɓɓere me en nden ka mojobere me en teddude barkinande ɗo haray on sannama on jarnama wassalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا